It's a combination of a metamorphical something. I dey feel that. We dey call am HAC drink. Yeah. That's how we take dey straighten our vocal cords and the fallopian tube. Ah, that's how you make sense without glasses. You get sexy eye o. Melody for comedy. You go fear. I hear you. Na my so you dey follow dem dey lick lip too. I hear you too. No. Now say you even get the lip wey dem dey lick. AC dey cause am. AC dey dry up lips now, you no know. And so you got to dey refresh him. It's a refreshing lip. Yes. For Ikeja here now, you go sit there and say, "Do your lips, do your lips." I say, "What? My lips? To tear my lips." No, they will talk say red lips, red pink lips, pink lips. The one wey God put so that their own go enter. E no work. Nah, no, no. Melody for comedy. This is my lips and it's sexy. I like it like Which lip? No vex. You need lip suction. You join this one wey dey. You, in fact, na teeth suppose, na this suppose dey waka. Omo, I no need lips. I need money. I no need red lips. Red You need red money. Red lips without money. It is suffer. Na serious gbege o. Melody for comedy. Yes, that's what it is, man. Hello. We are together. Nothing dey happen. Dem just dey run the amount. Yeah, they still run their money. Dem just dey run the amount. Ben on, Ben on, Ben on. Dem just dey run the amount. Finish am now. They won't kill Jibo. They don't. They won't kill Jibo. They no see you kill Jibo. Listen, listen, Aye. Listen, listen. Awa for you. You know, you just blow Cynthia Morgan. You just enter house. No, I don't enter house. No, enter house. Okay. But I know that time where you know say that song na him carry Cynthia Morgan come out. Yeah, definitely. When Cynthia Morgan dey, you know, wey carry phone, dey do, I mean, I say, I mean, no, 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 you say, well, no, you just since then I no come hear from you again. Yeah, I been dey one deal. I don start to dey talk this story sef. I been dey one deal before, and yeah, I finished the contract, and I've been dropping songs. You know, I have songs. You know, people loving, and you know, I've been doing. I've been working. I've been working. I've been working. Sure. Melody, you know this guy. Na now wey you dey talk, now I know say na him. Oh, you no fit know say na him. Well, no. Wetin make you no know say na him before? Because of the head. You know, na screen things now. You understand? So, but as he even sit down near me, I just look say, man, I know say na artist, but I no fit catch up. When you enter, you fit know say na Melody for comedy be this. He no fit know. Nobody go know. You know say I be like bread. You know, me, my over the years. Your mouth dey run o, and your teeth no complete. Na the idea. One of your teeth come dey on top of the other one. It is called space teeth. The space People dey get open teeth for here, you go get for side. You know they know my name. My name na Fine Monkey. Your own na side teeth na you get o. I'm proud of what I've got. I'm proud. Jibo. Yes, sir. Yes, sir. My look don change, definitely, because I no get this kind of hair before, and people see me say, people dey think say I tall. I be that one. Really, really tall for real life. Honestly. And I'm not too tall. I'm just 5'6". So you know. You are not too tall. You be 5'6". Yeah. 5'6" fair tall. You dey put too tall. You go say I'm not tall. I'm 5'6". No, and you dey talk and say I'm not too tall. 5'6" like, is not short. Like I'm tall. Say 5'6" short, ni. He pass 5'6". You pass 5'6". If see, if dem begin to categorize Nigeria now according to height, you go dey Aki and Pawpaw country o. May you wey dey talk so, because if we So for your mind now, you tall pass me. I be giant for where you dey. You will look up to me. We no be mates for height. You will look up to me. Say, Fine Monkey, na me Melody, na me. I come say Melody Ava, and na you dey with. No, I dey with you. We dey together. We dey. No reason now. My brother, no be by height. I know. Na so. I know. I just know my height. All the people wey dey do big things, they no tall. Yeah. Confirm. They no too big. Messi no tall o. Maradona no tall o. JJ no tall o. Guy, leave matter. But wait, Cristiano Ronaldo tall. Leave matter, guy. Make I mention people wey tall wey dey do big big things too. Leave matter, leave Buhari tall, e dey do big thing. Cristiano Ronaldo and Messi, for their record now, who pass who? If that matter start now, we no comot for this show today. Who pass who now? No, no, no. Cristiano Ronaldo pass Messi. But Cristiano pass Messi now. Cristiano Ronaldo no tall now. Na just normal height. No be tall person. If you dey carry big person wey tall, na maybe Ibrahimovic. Leave those guys. Now basketball. Thierry Henry. Yeah, yes, now those are Kanu them. Now. Kanu, you go mention Adeboye them, Adebayo them. You go Rashford for Kenny. You go mention, you say Welbeck is tall. All those people. But I just tell you, say, no be by height, man. E no matter. Obasanjo tall. But that one, you know, so Obasanjo real life. That one na Obama for the body. You no tall now. Obama for the body. Obasanjo for the local. You understand? We go dey do Chris Brown for the body, Wizkid for the local. You don't understand? Any level wey you find yourself, height means nothing in life. No, we fit still talk say height at the end of the day, David beat Goliath. Confirm. David beat Goliath. That's another point. So. Okay, good enough. At least I know say you don drop some songs recently. Yeah. You don drop Adura Elijah, yeah, and you don drop For the Local. Yeah. What's up with those songs? Now, wetin dey happen? Adura Elijah na, or Elijah na song wey be say, no be song. Actually, I was just praying. I was just talking to God. Wow. And so far so good. It's one of the songs wey don get highest cover. If you go check online, you see how many people. Are you kidding me? Wey don do pass For the Local. Get plenty covers. Plenty people don do their own version. People wey sabi rap, people wey no sabi rap, people wey sabi talk to God, people wey no sabi talk. Because I drop the instrumental for online. After I comot my own rap, I drop the instrumental online, make people use am pray too, pray their own. If you give me like 16 bars, my feel. Yeah, now the song, e dey. Yeah, na, my go, mo go, mo go. Oh, you go, you drop am na. You want to stingy your song again? All right, okay. Baba, wọ́n pariwo pa wọn lógun. Àdúrà nìkan ni mo mọ̀, mo fi ń kọ́kùn. Mo mọ̀ páláwo wà, pẹ̀lú adáhùn ṣe. Ẹrù mi ń bẹ lọ́wọ́ ẹ̀, bàbá bá mi gbé. 'Cause I believe in you only. I'm a sinner, I no talk say I too holy. All my enemies, they dribble with no mercy. Not to brag, but just to learn lesson. Hey, no, no, no. Your kidney dey work. Your kidney dey the place. Comedy. E no get motor wey I go enter for Lagos wey dem no dey play your CD. You get business partnership with bus drivers? I no get. I wan know because if I enter, I no wan begin dey call buses. If I enter this bus wey dey go Port Harcourt, I go hear Melody. The one wey pay me pass when I dey go Katsina, the aboki man pull, "Kai, you go hear Melody for Comedy, pa?" I say, "Yes," they put am. He say, "Melody for Comedy, yawa." I come dey wonder, say, wetin dey happen? Nothing dey happen. The only thing wey dey there be say na God. You know, as the thing never enter, as e be say na audio comedy, you know. So, dem dey buy am for road. Some of them dey buy am for Ore. As you dey tell me now, na so people dey call me from everywhere for this country. They tell me say, I just enter. Some of my guys sef, when dem go call me na that time wey the driver go dey play and they say, "I know this guy. I know this guy." And maybe they'll come call. My phone come dey switch off. And now passengers dey wait. Make dem follow you make talk. You pick am. I say you no know am. Oga say na my, we just chop before I enter this motor, comot for Lagos. Oya call am. Or maybe go call am, I go dey busy. I no go pick. Driver go say, "Shebi I tell you." Na so na go dey take person dey brag. You no know this guy, you know where this guy, this kind person say you know. You don go far. And true, true, if he be say na my guy. But at that point, you dey chop. You know? We know say you get some kind chop wey you dey chop, you no dey pick up. Na one for you. No be food chop, I mean chop. Na one for you. You no chop now, you know. So na God na him do everything. You understand? So that underground promotion, dem go just hear. My own na just to couple the audio comedy, drop am, market am begin spread from Alaba. Then why e dey spread? Those ones go dey drive, you know, on the highway. They go just, you must stop for it. You want chop. You must stop. So as they stop so, those guys now wey dey sell, dem know say this thing dey move. Dem go play am. So those drivers, dem go pick am. Jibo, when you go London, dem play him sing for airplane. They no good, they no As in, when una plane stop for Ore. Yes, na, no, no. Wey we buy fuel. Wey we buy fuel. Okay, to top fuel, abi? Na. I go talk and chop. But brother, which one dey pay you pass, audio abi na video? Because so far, me know say na audio be your base for comedy for Nigeria. And I never really see you for video comedy, so to speak. Yeah. Now, which one dey pay you pass, audio or video? It depends. You see, audio, na im dey pay my bills o. I no go lie you. Though I go for live events, I cover events, I do Okay, you comedy. go for live events. Yes. You don't go to dead events. Omo, wetin? That one meet am. Okay, anyway, wetin dey there be say you go for event. You know, na audio comedy, you understand? Yeah. You do, you give them, they pay you your money, and from there you dey get events. Yeah. Because anybody wey hear the content of wetin you dey, the content of your delivery, him go like this guy wey dey talk this, make e come be MC for my event, or make e come cover one or two things for me. You understand? So audio pays. I've not actually done any visual comedy. You understand? But it's coming soon, and I purposely delay am so that this one go sink. You no feel say make dem know the face wey dey behind that voice? Yes, it's paramount. That's the next thing online for me now. It's on the pipeline. Like I said, I started 2011, okay, and I decided to, you know, give it this kind of space. You understand? Make the thing sink well, well. Now, almost every street, if dem no play am for your street, Dem go play am for the next street. You understand? Or dem go, or even the online sef. I don't know the people wey couple and put. If you just type Melody for comedy now, all my audio comedies don dey online. And no be you do am. No be me put am. And 1 naira no see. Brother, all your songs. He say I no see 1 naira. Wait, hope say your song no dey online and you never see 1 naira. Plenty songs I don do for my life dey online for free. And you no see 1 naira. Even for my album, even. Yeah. But I know say you do one London tour recently. Yeah, I just Gist me about the London tour now. First of all, wetin you bring come first? Ah, omo, you don tey. People don hire. Ah, for Naija, wey dem dey pay money to carry trolley. Dem go shave all your baby comot for here today. You come my bar. You say you go London tour. You know, you tour, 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 tour. Dem don dey wait. Dem don dey wait for you for airport. You understand? You don dey begin dey. Gist me about the London tour. Make I know how far the places wey you visit and how far the thing go. Na promotional tour. I go plenty places o for UK. No be London sef. No, UK. Okay, na UK tour. Yeah. So I go province. I go plenty Manchester, Liverpool. I go plenty. All this is my backyard for here now. Cardiff. I went so many places. I went. You no reach Oka? Yeah, I pass that. Na there gangan I pass enter. Yeah, na because I know say Oka. Oh, if you see Oka here, see Birmingham for here. Yeah. Oka, Birmingham. You come pass here, you go see Upper Sakuma, very close to Copenhagen. Where that woman dey sell corn? One woman wey dey sell corn like this. But so what's up? Wetin be the reaction wey you get from audience? Yeah, it was good. It was good. So I went there, you know, apart from just performing, I been go there, make I go promote my new song for the local, promote Adura Elijah, and it was good. Went to clubs, even for inside London, because na London I base throughout the whole period. I just dey travel, go all those places, all those, you know, to go do the event. But London, I dey enter club all the time. Dey do normal things, dey promote. I even shoot plenty videos. I shoot like three videos. Shot like three videos. Are you kidding me? For London, for that? Yeah, I do like three videos. I record. I work. I do so many things. Melody. Yeah. You no dey hear say person dey go tour now. You dey hear like, yeah. I've been touring, oh. Wetin you tour? I've traveled. Where you tour? If I tell you how many countries I've been to. Let me mention them for you. I mean, in my dream. Better. Okay, make I ask you this question. I know say audio comedy no really get too many competition. Because people wey, not say dem no get, no get me wrong. I say dem no too get too many. No, if you finish, I go answer. I go tell you say e get pass video. No worry, talk. You popular pass popcorn, brother. Popcorn popular. Yeah. Na pure water popular. No, when you go cinema, you go know say popcorn popular. Ask your girlfriend, she'll tell you. So if you no reach cinema, you no go know say popcorn popular. Now I dey tell you now, you popcorn pass popular for cinema. Okay. Now wetin me dey try tell you now be say at least to an extent, me no see competition go dey. Okay. But wetin be the level of your competition and who be the competitors? How you take dey strive for this competition? Well, person wey start this thing for Pidgin na Godons. Ah, na my younger brother. Shut up. That one pain now. Now, this is what I mean. You see, Godon start am as him own drop, like, after some few months, my own drop, 2011. Okay, and you no go talk say competition no dey. E dey, but that particular audio comedy stuff, e dey hard to, you know wetin e mean? You enter studio, they lock you up. Producer dey outside, you dey talk, you talk, you laugh, you talk, you laugh. So the thing must funny you first of all before you go funny audience, and you go dey deliver the thing like say you dey see audience. You go dey imagine for your head say, see crowd for my front, and na lie, you no crowd. And na that craze na him pass o. I say e hard. So you no talk say I have a lot of big big comedians that have come to me and say, Melody, make we collaborate for this your audio, because dem get face o, dem get name o, but dem still dey think say e be like say underground this audio we need am, make we attach am to our career. I don't want to call names, but I know. Even if some of them dey watch this show now, they know wetin I dey talk. One or even one inside flight from Abuja to Lagos, he don tell me say, "Mo do something." How you see am if we do Melody versus Fine Monkey? You know that guy. Shut up. You dey do audio comedy. Na studio comedy dey do. In-house. In-house comedy. So competition dey, but to break into that, hey, my brother, no be small thing. I'm telling you, my marketer don tell you know how many audio comedy CDs wey my marketer don show me from different comedians from different part of this country. But at the end of the day, e go carry first batch of the production, 5,000 copies. E go stay like 6 months before e go sell 2,000 and the rest of them. You understand? So I think what has been leading me so far is grace. Yes, grace is paramount. You understand? That for everything wey dey do for life, God factor is number one. Jibo, your girlfriend say everything na grace. I wan know now because everybody now dey hold grace, sister Grace, sister Grace. You're right, you're right, you're right. Grace and favor, you know. Grace and favor. Okay, wetin come happen to the grace now? E be like say your grace leave you when you and Cynthia Morgan do the job finish. My grace never leave me. I've been doing well. You just say I just come from tour. No, wait, no, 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 no. I no dey talk say you no dey do. I know say you dey do perfectly well. I've been doing some things. I've been working and I've been, you know. But wait, you and Cynthia Morgan, una dey form for yourself? No, now we. I know wetin call dey sup. I know this na suppose do something together now. People and they go talk am because man and woman dey do one jam together. The jam blow, God say yes. So because the jam sef, e just be like say song wey you just do for one room and God just say yes to am and the song blow. And everybody gats go their own personal life, you know. Na hustle, we go still. But no matter, but why you never reason to do one small song with am based on say na your old time friend or something? I get plenty other people I've been doing song with. Plenty now. No, now you know wetin make me dey reason Cynthia based on say Cynthia na people I break up with, you understand? Okay. So when I break up with her, I come reason and say, ah, my guy, you know, to me, I feel say me I just still dey. Yeah, we still dey. We still dey. Musically. Yeah. So wetin dey sup? Cynthia na that kind person wey fit buzz me up say, ah, Jibo, how far na? Wetin you feel about this jam? How far na? I get na that kind person. Na my friend wey fit call me Ozwo, call me, you know, we call each other. Ozwo, I mean na Ozwo. Or just call me, you know, we are very, very free. Na my But me know say wetin make you keep silent for one na label issue. Yeah, I did. I've been under contract. You know when you dey under contract, you dey tie your leg and hand. They fit tell you say, okay, for 2 years now, okay, no release anything. So for over 2 years, then I did not release anything. But thank God. Because of contract. Yeah, no, sure. So. So what's the next plan? Wetin we dey expect from you soonest? Yeah, and after that, when I finish my contract, I started one movement called Lima, living in movement always. Living in movement always. I believe in movement because, you know, in this life you have to move. You move, move. Life is process. You move, you move from one place to another. You understand? Your age sef will move because next year now I got plus one. So now this month be my month now. August 16, I don join. Happy birthday in advance. So we create. I create that movement, and I have people I'm working with. You know, we are doing, we are working, we are shooting video. I get projects wey I never even release now, wey I never release yet. You understand? Songs, videos wey I never release yet. So, you know. Okay, who would expect you to do collabo with very soon? Anybody. Anybody. I no fight. Okay, who you don do collabo with, like, very recently? Make you no just worry. You go just hear am gbaa. You go just jábọ́. Ó kàn máa jábọ́ sí ẹ lọ́kàn, ó tiẹ̀. Ó kàn máa jábọ́ sí ẹ lọ́kàn. Ẹni kí for the but ẹ mú for the local ni o. You understand? No go dull me o. Ó kàn máa jábọ́ sí ẹ lọ́kàn, you go see am. Melody for comedy. I see. Abeg, clear me the matter. Who you dey look up to for the comedy industry? Because me know say as a comedian, you gats get person wey be say you go dey, you know, nyoko. For the matter wey be say you go dey look am say, ah, this guy, I dey look am. So who you dey look up to for the comedy industry based on this your package so? I look up to two major people. I look up to Basket. I dey look up to that guy too. That guy get look up as well. And I look up to AY. I have my reasons for the two. In terms of benevolence, you understand? In terms of proper mentorship, the kind of life I want to live and how I want to carry people along. Not just all about me, me, me. You know, I will pick AY. But if you look at that guy, that guy is a living legend. It's through AY that lots of comedians that are beginning to, you know, come to the limelight right now, you know, actually came out. You understand? And they are doing well for themselves. And he's a proud father. He's alive. And you can see those guys moving from one stage of life You dey touch my to another wound. one. Do you understand what I'm saying? Yes. So on the other side, for Basket, when it comes to delivery on stage, when it comes to delivery, comportment, everything about delivery, comedy-wise, creativity and all that, being funny, I just pick Basket. And I'll pick him for just that. But I no dey see you for shows. I don't know, because I go, as at this Saturday, I still go one show, Baba K. Okay. For Festac? Yeah. Okay. I no dey see you for shows because the other one I dey for Fast and Funny. I no dey see you. That's what I'm saying. I no dey see you for shows. Wetin dey happen around you? Fine. I'll tell you one of the reasons. You see, one of the reasons you don't see me in some of those shows is this. They no dey invite you? They don't invite me. Okay. Number one. And number two, I feel somehow, having gotten to this level, to be frank with you, it's not everybody that has the grace to organize shows. Yeah. And you don't just rush to organize shows because your neighbor is organizing a show. Do you understand what I'm saying? Fine. Now, they don't invite me, number one. Those who have invited me so far, like when OPJ did the show, Amazon Diplomatic Center. OPJ. Diplomatic OPJ, Wazobia FM. He invited me, I went, I performed. Are you getting the point? So some of them don't invite you because it looks as if there's a clique somewhere. And if you're not from that lineage, you understand, you won't be part of them. Not as if I go, I will not perform. Yeah. I'll perform. But to put your name on that bill is a problem for them. So you let them be, and you keep working out your own. Until they recognize you. Just your own. Just, somebody told me, say, just be good. Be doing what you're doing. Be good. He said one day it will happen. But you know, severally, I don hear say people dey do shows. You go hear Basketmouth Unleashed. You go hear Pencil Unbroken. You go hear this one Unscripted. Abeg, when I want to hear Melody or Melodious? What I'm looking at, Melody for Comedy Undiluted. Okay. Undiluted. Not undiluted. Where did you get that accent from? Are you okay? You understand? Melody for Comedy Undiluted. But I'm not in a rush. Okay. So how soon are we going to see that? My brother, I don't need to say it. I don't need to say it. You go reach 1 year. Make I begin to rehearse down. I mean to tell you. As from next year, something is going to happen. Melody for Comedy Undiluted. Not Melody for Comedy. Melody for Comedy now. For Comedy. Okay, Melody for Comedy Undiluted. That's what it is. Your comedy undiluted. So, but I'm not bothered. If you don't put me in your show, I'm not like this young man in Benin. He's based in Benin. He's one of AY proteges, youngest landlord. Oh, you understand? He does his stuff in Benin majorly. He has organized a show in, what was the name of the Hexagon in Benin. Okay, Hexagon. I was part of the event. There are some of them fix me. Some of them don't, and no problems. All right, Jibo, I see you. Your style of rap, I wan understand am. Because I don't see your style. I no talk say na Afro fusion, abi na Afro pop, abi na Afro hip, abi na Afro R&B. I don't understand. What be your style of rap? I be Yoruba rapper. I know, e clear. That be French you dey speak, brother, na Yoruba we know. You know, but that one no mean say I no dey use other language to rap. I don use Igbo rap before. You dey do? I don use Hausa rap before. You don put yourself for trouble now. Yeah. I know those. I be Yoruba boy. I be Yoruba mix and Edo, but I can use all those languages to rap. I can use anything. Okay, mo do four bars for Igbo now. Do four bars for Igbo. Let's go. Okay. Okay, one of my songs. All right. Okay. I don put it for middle now. Ahụ wọjọ shiro were bani afọ n'enu m ebe a ka unu na-achọ abatala m biko fụọnụ n'ụzọ wee be m na-eji ugbu a biko kwụọnụ m ụgwọ. Enter Hausa. Okay. Ita ne, yaro abokina jiya ne, ita ne ta kawo nunu ne, menene kina bani fuska ne. Eh, èwo ni fla pa pa pa, mama lu beat fún mi kó continue. Yeah, man. Yeah, man. Melody for Comedy. May I drop the beat for you? May you drop your own. You say what? Oh, yeah, now. Melody for Comedy. Let's go. As you hear Melody for Comedy, you hear Melody for Rap. My brother, everybody dey on your lane. That's the problem Nigerians have. You said give us one. Okay, you give us something. I'm off you. Okay, man, give you something. All right. I put beat? No, you don't. I don't need a beat. I don't need any beat. All right. You know, I keep telling people that Lagos is one of the best states I've ever seen. Lagos is divided into two parts. One part for the rich, the other side for the poor. And I come notice am say people wey get money for Lagos, e get places wey you go see them. Places like Lekki Peninsula, Lekki Phase 1, Lekki Phase 2, VGC, Magodo, Dolphin Estate, Oniru Estate, Parkview Estate, Banana Island, Maryland, you know, Ajao Estate, some part of Festac, no be 201 and 202. Some part of Satellite, no be Jegu Waterside. Then you come dey hear the kind bus stops wey dey dey for rich men side. Dem dey take human being name wey don make am, dey give their bus stop. You hear bus stops like Adeola Odeku, Adetokunbo Ademola, Ozumba Mbadiwe Avenue, Allen Avenue, Saka Tinubu, Ido Taylor, Louis Solomon, Teslim Elias, Chevron, Tantalizer, Mr. Biggs, Adeniyi Jones, Adenubi Close, Ido Martins, Isaac John, Mike Adenuga Close, Akin Adeshola. Top, top men. If you come poor man side for Lagos, to stay Lagos go tire you. Na there go there Mushin Olosha, Orile Iganmu, Ajegunle Bariga, Ijora Badia, Boundary, Wema, Oshodi Oke, Oshodi Isale, Amukoko Alapere, Ketu Mile 12, Iyana Ipaja, Egbeda, Agege, Ajangbadi, Isibiri, Igbede, Ilogbo, Igbeleri, Oku Afo, Isashi, Ijanikin, Iba, Igando, Ejigbo, Oyingbo, Ikotun. All those side no be Lagos o. If you start Ajangbadi na Lagos, how many flowers somebody plant for Ajangbadi for? Come dey hear bus stops. Agbo Màlúù, person go so wa. Odo Ẹran, e dey. Ile Epo, Ile Ẹja, Ile Ilẹ̀, Ile Ìgbẹ́, Ile Ìwé, Mọ́ṣáláṣí, Church, Pákó, Under Bridge, Mechanic, Car Wash, Baba Tọ́pẹ́, Baba Lọ́lá, Baba Òṣì, Baba Wèrè, Olórí Burúkú, Ìyá Kàfáyà. I hear one for Old Ojo Road the other day, Ogogoro Junction, the man say e dey. Finally, cemetery, person so wa. Wetin kill I want the cemetery? Melody for comedy. Oh my God, oh my God. Wait, wait, you don't see me key. I refuse to be keyed. No, you can't be keyed. I refuse to be keyed. It's a bamboo bar show. Yeah, I can't be keyed. Yeah, man. My kidney don come my lap. Who be Lizzy Anjorin? Lizzy Anjorin na my friend. And everybody knows Lizzy Anjorin, na Yoruba actress, you know, actor in the arts, na Nollywood actress. So, na my friend, we do jam together, we do love song together, and we do video for am. Yeah, we do video for am. We do video. Na just my friend. We do video. Just friend, as in just friend, Mario. As in just friend. Just a friend. Friend. Yes, friend. No, not friend. Just friend. I see one post wey dem say na your wife. I no understand. Yeah, okay. Now that picture wey una see now. You say that picture. What you talk now? Picture. Okay. Pic, not prick. Okay, sir. Oga, me sir. That picture wey una see, na the artwork, na the picture for that song titled Orombo. Oh, that person from the Kiss. Yeah, we do video for am, and the video be like drama. I had to act. You know, that was another experience for me entirely because I had to get into the movie setting with people, and you understand. So acting with them. So yeah, the jam na if she feature me and I, you know, we work together and definitely. But you go like end up with that girl, truly. End up. Wow. I never even think of ending up with anybody yet. Oga me, I never ripe o. No, don't judge me by my hair, by my, you know, I never ripe at all to end up with anywhere. Melody for comedy. I side you. Are you married? Yes. Yes, I'm married. To Jesus? No. I'm married to my wife. Why you dey think I'm not? Yes. No, no, no. You know why I said this? Because yes. No, no. You know why I said? You know why I was like, yes, because I did my traditional marriage 2014. I dey feel you, sorry. Because I did my traditional marriage 2014, and I'm planning my white wedding as I'm talking to you right now. Wow. So by October 8th, my white wedding, the date is fixed. So that's it basically. So at times when I tell people that I'm married, they'll be like, "I will never see your white wedding pics, whatever." I tell them, I say, "Guy." Monkey, you know the hear word. Wetin happen? I told you, follow the script. Follow the script. I dey follow you talk for inside. You know the hear word. Why you dey do like this? This is not the first time, second time. Don't embarrass me here. I will So wetin you dey do now? I will not say this Wait, wetin twice. No, wetin you dey do now? I don make my point. I will yarn this program. My friend, go sleep, abeg. I dey tell you. You can talk to person wey dey worry yourself. Are we still, Fortune. Are we still on set? Fortune, abeg come, abeg. Abeg cut this program. Fortune, come. Wetin dey worry Bobby now? Because if you can just barge in on me anytime you like, what the fuck is wrong with him now? Chill, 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 chill. Abeg, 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 chill. I go make. Man, I go get am for this studio. I no go like wetin he go see from me. I no well o. He know. He know. Chill, chill now. Take am easy. I don. He know. Chill. What the fuck? Wetin dey worry am now? How person go just dey? You go just dey. Wow. Wow. Una no well. Una find am for here. Wetin, wetin, wetin? Say, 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 kí ni go, kí ni go, kí ni go? Wetin, wetin, wetin? Na one I dey prank. See, hold on, hold on, hold on, oga. Make una no dey start all those kind level. You understand? Lagos Island boy, na Nothing wey person get go ayé yìí o. Ó ti ẹ̀ You know, Na just dey prank, abi? Una try. No, person wey write the script try well well. Baba. Nice one, man. I no fit talk. I just dey look and say, ah, omo. Wait, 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 wait. Relax, Jimo, relax. Wetin you feel, Melody? How you feel am? Wetin you feel? How I feel? As you dey see that thing, wetin you dey think? Wetin first come your mind? Omo, the program don blow. You think say, omo, which kind of people be this? I wan go. I wan. Like you wan close, like. See, this is the last thing I ever thought of. Omo, person wey write this script, who give you this concept? You know wetin you feel as you Omo, see am? Me, you know say me, I be street boy. Yeah. As I do, I say, why this guy go dey follow this guy talk like this? I wan defend this straight. I no like rubbish. I wan like, oga, farabalẹ̀, no be work with this. But I just say, I be artist na, calm down. You understand? Calm down. Make I just dey see wetin dey happen. I come dey watch screen, say, ah, these people dey serious like this. I just say, I just been prank. That.